AAC kilik kapido along authority atompen model code of conduct aron karkan. Dipu LA lapen harakat LA long ing hoi kep abha aparman bang troke prakitomatum KAAC kilik cepati dunpo. Bitung reng thama constituency along Congress I candidate Kangbura Hansepen nomination alokasiana putak bitung aradapan kapacini. Kacing honkat news kelang arat dona pantame kardom na pazer eklom. Langtenon karbi prime dama birta angton pen arjuita. Kidamtang aruni pai krehiniani Assam State Election Commission atompen KAAC kilik kapido ponchiapan model code of conduct aron bipon. Sita authority atompen amatsi model code of conduct aron karkan. Model code of conduct aron pangdak deda pita department pen kitar pon holding doan pason pon pedet mate deep dedet. Lason si Karbi Anglong Autonomous Council Adondri Arlualong PhD department pen Swachh Bharat Mission Graminpur ketaralong India Prime Minister amoho lapen IM barim prodi prong piatum amohor kibi a holding deep dedet mate pason sedet. Forest Department pen Eco-Tourism Sport in Forest Area of Karbi Anglong Phuket Alongta Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen CEM barim Dr. Tuliram Longhang atum amohor kibi a holding ta pasun sedet mate deep dedet. Karbi Anglong Autonomous Council bang phukang wayaphan kidamtang aruni phai krehiniani Assam State Election Commission atum pen model code of conduct aron pangdak ponlo. Bonta model code of conduct aron pangdak ponde tapita department pen ketar a holding doan kapasun pon pedet mate kidi pon pedet puthak election commission atom pen kopia kang sai PG lake mo aporsi ethanpo. Nonang kileji KAAC kilikache party dunji apan di fuel e lapen harakat LA long cap constituency baha aparman apun achakit choklim abang phubang phiaphan kidamtang aru nipa ingkora pliar ni ing siring chapongsi amen pangdak pontanglong. La constituency cap along apun achakit choklim kache party dunji atumamen lapusan henlo lakha cap harakat constituency along pen Ajit Kumar De BJP party pen Chandra Singh Teron Indian National Congress Party pen Iswar Konwar CPI-ML pen Pranjar Bora Gana Suraksha Party pen Bagun Laguri Aam Admi Party pen Ratneswar Timong ASDC Party pen Deep Deimari Independent pen Purnima Inghipi Independent pen Lakha Kresi Langpher Constituency Long pen Purnima Ronghangpi in Indian National Lakha Kresi Langpher Constituency Long pen Purnima Ronghangpi Indian National Congress Party pen Madhuram Lekhe BJP Party pen Jiten Rongpi Aam Admi Party pen Longki Tokbi CPI-ML pen Har Singh Be ASDC Party pen Hari Prasad Konwar Gana Suraksha Party pen Kong Rongpi Independent pen Phuding Terang Independent pen Ratam Terang Independent pen Rup Singh Ingti Independent pen Lakha Krehini Phuloni Constituency Long pen Kangbura Kiling BJP Party pen Dor Singh Singnar Indian National Congress Party pen Dasrat Das Aam Admi Party pen Bidya Singh Teron CPI-ML Party pen Munindra Be ASDC Party pen Dhaniram Timong APHRC Party pen Rup Singh Teron Independent pen Lakha Cricket Home Langhen Constituency Long pen Billy Mahan BJP Party pen Kamen Rong PP CPI-ML pen Sarmung Rongphar APHRC pen Lakha Kripli Kor County Constituency Long pen Sarjeng Ingti Indian National Congress Party pen Raju Tiso BJP Party pen Khor Singh Ingti ASDC Party pen Joy Singh Rongpi CPI-ML pen Daniel Teron APHRC pen Rupen Hanse Independent pen Lakha Kripho Mahamaya Constituency Long pen Bidya Singh Rongpi Indian National Congress Party pen Lun Singh Teron BJP Party pen Babu Singh Ronghang ASDC Party pen Robi Singh Ronghang APHRC Party pen Lakha Kritrok Nomati Constituency Long pen Ashok Teron Indian National Congress Party pen Ritesh Inghi BJP Party pen Bor Singh Phangcho ASDC Party pen
Suren Kramsa APHRC party pen Lakha Krenar Kep Lumbazong constituency long pen Joni Timung BJP party pen Ratur Teron Indian National Congress party pen Kartik Bay Aam Admi party pen Maikon Rongpar PSDC party pen Bipin Kumar Chaudhary independent pen Rajen Timung APHRC pen Rangsina Hanse independent pen Lakha Kre Sirkep Dhansari constituency long pen Tilutoma Hasnu BJP party pen Niren Mai Bongsa Indian National Congress party pen Amrit Minch Aam Admi party pen Bikram Singh Terang CPI ML pen Mandar Taro ASDC pen Eldrin Pator independent pen Niso Terang P independent pen Mohan Singh Tokbi APHRC pen Lakhain Koi Singhasan constituency long pen Amar Singh Tiso BJP party pen Pradeep Singh Nar Indian National Congress party pen Rakesh Singh Teron independent pen Lakhain Koi Singhasan constituency long pen Amar Singh Tiso BJP party pen Pradeep Singh Nar Indian National Congress party pen Rakesh Singh Teron independent pen Welson Rongpar CPI ML pen JI Kathar APHRC pen Radip Teron independent pen Bitung Reng Thama constituency long pen KAAC Bangpu Kangwaya long Congress I party pen Kapar Jabdun Kangbura Hanse pen nomination alo jogdam det pen api nomination alo kachi endam thude raputhak Birta Chataya long pen Bitung Reng Thama constituency long Congress party apan ke kroi ara apan kapachini KAAC kilika pede ponjia hot Bitung Reng Thama constituency long pen Congress I party pen ke kilika long chipate dundelo Bitung Reng Thama constituency pen Congress party candidate Kangbura Hanse pen nomination alo jogdam det api aru nipaing kora player ni nomination alo kachi endam thude raputhak Bitung Reng Thama constituency long Congress party apan ke kroi ara doan atoma phan kapachini lamthe arju eksena Nalo nasi mili ke Congress lai district committee executive member lo lapen nasi mili ke a party ke National Congress nasi Karjabdun bangke mili Bitung Reng Thama 6 nong Bitung Reng Thama constituency ke sini Karjabdun nasi mili Karjabdun bang lo nasi mili party ticket long lo Congress National Congress pen nasi Nili tu la Bitung constituency bangke bang ruling government na bang po anakang tang ajoyne mat nilihin pendame ke claim ke dam akisundu lasi nili bangso atiket long dead pen pustame po amloje Hamren district along president secretary mohila president secretary Youth President Secretary lapen Block President Secretary pen Chenglok Bitung Mondol Congress President Secretary lapen PCC President Secretary doan atum bata lahlok pulo alang litu niliphan inut tang kring siem tuliram rohang akihai long kache dan do nang kache song do nang po aning arong bohong nang kipidunji po phan Gamasa lang nulang napen niliphan ang karcho velo lasi bangso chota kailang lasi nili tiket long depen ke nili nomination file damjipu 23 ani lasi nili Tata Mobile humni gari chithik lo lasi gari chithik pen boy phetame nitum Bitung constituency long Mondol Congress la pen PCC Congress avokars tum doan setame alang litu je ruling sorkar phan kaphere angring ke do ajoyne mat nili munit Congress avokars phan le chuarni bustame e Tata Mobile ta arja prong ta Congress office anta banghai he lapen nomination file along anta son ke nang don hai he wa ai saman that si nilita hadak nomination file that pen amat silambang ke nilin ning honduk dokolo lesi nili not CM kangtang kring a constituency long National Congress pen kachisong dunji po bang nili candidate inwet lapen e proposal secondar bang ke thomwet po bang ke nilihin benta
bitung angkang along bangke bangat thomvet lalo militum bitung reng thama long pen National Congress atiket ke hangdon na bangke militum long Mondol Congress Bikroming ti nudo Bikromanse nudo alang litum mabang tiket ke na hangdo aphom ke poniglo alang litum wapitame alang litum kupia phantong aphom poncholone wapitame Bikroming tia bangke aphom pon det penomasi alang li bangke BJP bucholo lapen Bikrom hanse pa bangke alang li be mondola long secretary lo wapita me alang bangka tangka maha kadore pena joine po cepeklang masi aphom da summit ige delo lapen tangka 35,000 security ta joma unde desi amasi ni li bangke kongres tiket pen bangke uncontest dan hi nalisi long Non ki bangji Karbi Anglong Autonomous Council MEC kileka long West Karbi Anglong pen ASDC party atum long term a constituency long si kilek chi party dun chatpo West Karbi Anglong district angkang pen non ki bangji Karbi Anglong Autonomous Council MEC kileka hot ASDC party pen ke long term adimasi kilek chi party dun chatpo Long term adim ASDC party pen ke kilika chi party dun ji lake Socheng constituency pen Ram Singh Terang Hamran constituency pen Men Singh Terang lapen Duar Amla constituency pen Sarkar Phangchuatum asi kilikalong chipati dun po ASDC songja po Sarsing Engleng pen Pherang ke tuma phan lamthi kapang dak pona tengke la long tokatima longa bangke song we pen karjap duna tuma phansi chirap chitu dun po pusi klar dak pen pachini Sirai nangji alukot BJP phan kaparem pon alukot puthot ladak BJP phan ke kroi kri abang phu BJP phan ke kroi kri asong lapen BJP phan ke kroi kri so social organization women organization pendang lo penang lam thema tha ponsi ngelitum long ke bang wom election lo isi katu ka bi pen claim rapet ji phan sini tu isi kam tha pondu lo bang so joine nilitum ASDC party hin pen jasemet long thomadi nilitum candidate bidun lo la kapre gadin anabang nilitum kachingru ma candidate jasemet independent candidate ma de common candidate aso nilitum hin pen parjap ponlo si kecengsi nilitum duaramla pator sarkar phangchu akihai phan ASDC nilitum parjap tunlo lapen ke Socheng Ram Singh Terang fansi ASDC ban parjab dunlo lapen Hamren homosti itu Men Singh Terang akihai fansi ASDC ban parjab dunlo lasu pen aka pregadiman non amri pustame itu mahin pen independent pen karjab dun ASDC lapen ADF celang pet pen akihai Elvin Peron fansi itu support dunlo lapen ke rongkhang sitami ASDC party hin pen independent pen karjab dun long biteron ala ni fansi itu support pidunlo lapen cinthong sita me hada 24 plus lapen rong asara mai tu pen kapar jabdun independent candidate ke hai dit sorong phar pansi ASDC party hin pen support dun lo halada gni tum candidate place dun that pen a fit nomination file that lapen ke aku scrutiny tang that pen a fit pusita me katu ke velam thema thasi rong asara tu phan 24 plus long ke claim ajir po tum phan amana peng pipon pensini tu candidate pasi withdrawsi it sorong phar pasri tu hada support dunang kolam cheperai ponfusi it sorong phar pasri tu support du la sonak taxi non kupli homosti long pusitami ajak ding kui pen ada kaching thurawi rong aju ni tum towarawi langawi la son sona ki sungdu dak pen ke haidu na candidate tum an busita kupli homosti pan ke lang kapan kriya job ni tum ASDC a party hin pen matami dari tum cengwai la si independent ban ki thurdun a candidate la kai bajong ki sur pasri tum da ke abun po la pen amreng homosti sitami ke damtang ana ningkan Karbi Anglong Autonomous Council bang phukang wayalong Hamren constituency pen Rupesh Bia Phansi Congress asong pen kilikalong parjab dun tanglong Karbi Anglong Autonomous Council kilika phan katip bok hera jok ratcharia songtin atom tak kilika chepa hai ponjia phan sai ka cheklem pon dodi sangsia songsi Hamren constituency long pen Congress party pen ka parjab duna bangphu Rupesh Beta kilika long ka chepa hai dunjia phan pinang an arat pen ka chingki ka thana sai klem pon Bea sangho pen Pherang ke phan ka pachini duna tengke
non labang so kilikalong hamre nararatum nili phasi nang pahai ponpo atheke kitam tang BJP sarkar pen kachi toidun Mangar Singh Timung aphan pahai dun si EMR putame longdun lo puai phit chitame Mangar Singh Timung pen hamren araratum aphan paching thu thek thedet Kuan ma rong rup arlo kaching thura sai ki claim ponangji alar paching thu thu the sai si claim thurong BJP sarkar atum Karbi Anglong arata kar inai 244A ahem prektame pachun pon thekte datlo Karbi Anglong Autonomous Council CM Barim Dr. Tuliram Longhang Kejapona sarkar ahut hem prek alama matsi ningje hahesi rata phan development amen pensi kapalu development amen pen rata phan palu thu se vote kere ka sai claim pon thurong Tangte koson si hemprek kilong proposi perang ke atama kapachini ahut bia sang hopen BJP sarkar atama phan lam thiar bokpon Mangar Singh Timung ningkaning koi sari det pena fisita hamren ara tum kisung ke boy bangke non anta private non anta virve alangli bangke ametang kisuman bahini ban thomasi abar sai pipon bom amasi akaprek atum bangke lang mane tuluhia son asip fruition si alangli bangkam kemlo lasi maximum aratatum hamren aratatum bangke abar sai azad bangke long de dalo laso pose hamren aratatum bangke Mangar Singh Timung aphan bangke noning boy vet bangke noning boy penke ka parem par pratpo pose ke siglo amasi non bangke alang lingkan krip hocheri det pena pis dadak lang ave me ave towar ave hem ave parke hamren arat ke maximum tumge ke claim kachu tiki tumara rang sesi tala suavar saita Mangar Singh Timung bangke pipon pe dalo ako hamren arara long ke non bangke ke thek ke relai do ulo sita latuman sakuri ave bakuri ave la sila so hormu bangke non congress government se banglo plote la hamren arara kisungan bangke niltum congress government pen niltum lai sop talang ponpo amar development ta Mangar Singh Timung ningkan ko chari det pen api pusa ningkan ho ang boniltum alang paniltum bitji la so bangse niltum chisi ponlo longbai strategy ke tum chithana lo pete lage strategy se gale det popot nil tum ke hai phane ko pipimals ke claim ning mandil tum claim bomlo hamren arara sorpan ko pipimal tum Mangar Singh Timung ke do ahut ke long lian ke nil tum pipon po sakuri pen chenglok towar pen chenglok hem pen chenglok me pen chenglok lang pen chenglok ko pipima hamren sorki suan ke nil tum lang pon pam me po nil tum non bang chisiglo ako ang APHLC ke lake ang kurave theng pipena lase hamren ara tum chini hamren ara tum lan mane pen theklong lo je la tum mangke monon phi government bang pasa congress government se bangi lasi ako Karbi Anglong lo 26 constituency pen ke APHLC elong baksi ke hai punil tum na hok ta theklong le lasi hamren ara ta non boy bangi decision en lo je non ke bangi election lo mangke 8 tarik bangke anu tin abang putin adon tin hamren constituency ara tum mangke congress upon si vote pipo amas congress tum ongdung ar mo pen tum chipa hai ponpo Nizang Karbi Anglong number 2 Amri MAC constituency kaparlo Umswai Tiwa Cultural Complex along Amri Mandal Committee atumpen patra piponsi BJP kangdang ame kangni BJP kangdang ame kangni along Mepu Sabendo rong hipen kacaripon ame along Amri angkang along Owekimia Songjapo Imlang Lumpuya phan kekleng kitam rapeja phan pura Dominic Ufing Maslai pen lengponsi Tiwa Amapla pen archopon Labang so maya long Jasamet Amri Mandal Committee members pen chenglok Sakti Kendra ke doan lapen morcha ke doan ta maya long chetongdon lapen lason taktasi Joy Singh Kholar State Executive Member BJP pen chenglok ongdung BJP ke kroyatum chetongdon niti Pini kangdang ameka pedwating puluti non kiwang GMAC kilega hotame diufing maslai kache hai thuji angring thetam lapen ke non kiwang GMAC kilega hotame nili chihai thu vekji pusi meyalo raratuma phan diufing maslai pen aning pathepon lapen lasan taktaksi pherangke karjwa hotame amri pen BJP hai vekji pusi ningjepo So mege lage mane formation of election campaign committee management committee lapen kutei ala mandal level dulo all ST morcha ta dulo kisan morcha dulo jubo morcha dulo mohila morcha dulo parent body pen lasi lahai campaign performance non campaign committee kesenga pini meeting lo lapen lamang so meeting longge ongdunga akaprek parti pe hin penda ladak joining dulo congress penda du ADF
pendado la penge efficiency hin penda joining Ladakh do lasi non kewangi 2022 Karbi Anglong Autonomous Council alabangso election ge amri ben ge ongdonga percentage pensi mane Bharatiya Janata Party sige highway bo lage confirm lo ako lanchot kali netuma Dr. Tuliram Ronghang ka peya pona council ge non Karbi Anglong Autonomous Council 1952 ben ge pining ge lage isi historic lo manyi lage 26 out of 26 constituency ke 26 constituency ke highway ko la hailo la si etum da mane piniben ke etum mane full swing campaign ke du bombo non malam sopora pham dihe namo pharman birta mo ington ikchina আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ dihe namo phit puthot birta long wangtu iklo Lakha Kresi Langpher constituency pen song via song pen Karjabdun Roton Terang Penta Karbi Anglong Autonomous Council MEC Kilikache Party Dunjia Phan nomination alo jogdam tangno nomination alo jogde rapi kidam tang aru nipai pli arni kang sam birta ame phasi Langpher constituency longkache pahai Dunjia Phan Roton Terang pen birta kyap aham phangatama phan pachini MAC Kilika Hot Song via Song Pen Kit Hurdun Roton Terang Pen Kachipati Dunjia Phan Nudeng Arjan Pen Se Kilika Long Chipati Dunpo Kilika Chipati Duna Hot Suring Koya Vote Pen Si Haiji Kilik Hai Det Lote Kecheng Si Kiklem Ponji Lake Voreng Awar Sai Kipi Arong Tin Rong Asar Aham Rena Long Kaching Wai Ching Sai Ahem Kimpi Ponpong GB SGB Asahem Kim Ponpong La Pen Bomrui Pang Chuarong Kecheleng Jia Phan RCC Adolong Selang Tu Ponpong Bare long pen patra disa kacelenga panta RCC adalong selang ponpong. La pen jilang so pen kludung atawarta selang ponpong. Kado kawe lang per ahawar arara tumta roton terang along wang et non pusi pachini pon. Kilam ganing je kang tunga bang kelalo. La so akacerap kacito ke ilitum theglong dak doje. Ladak lang perang kang along. Ang tampen abang pu ladak election nang cepate dun na joinin si aja atum ning dublo na pen ke ning ke oi ning ki pung la son do pen si ni pan ke to be ladak lang kherarat ke do be nang cerap nang citu dun ko sini li to be choro parlo na pen ke bang jilang hutun na ke do be ara phanda ni li pung tu pugang tunga bang lalo ke bang jilang pustume mo pen pola ma belo pini bana bang ini tum putin nangji je ang tanpen kewang akan dite dabang lang perang kanglong nang nik si ini jong dan tu. Dalam telam narju po. Kap a constituency long ta elitum thek don non of porhood 4G akai kaching thur ratum ke thek re technology pen dang lok kadu ko ver ken kam kache jor hutsi pinia nia bangke chin thong long son son ta hadagan ta long lokela candidate nangji pula pen kaprek a constituency long ta local candidate nang tu ni je hangjo huda bangsi lang phera long bang ang tam kan tiket nang pi bangke lake ninduk ni lam no pasini ligi pudam gang tu bangke ke bang jilang ho dal la son nang claim daji sini ligi pudam tu bangke ang tam pen ke bang candidate local candidate kali apa ko itum lang nangji la pen parem bek nangji pasini ligi do lalo ilitum kadu go beta chini lo ilitum akache songa puthak kadu beta isi kurti moson si dolo alas so kache song nomputa kadu go kar biarat kar bianglong tum tini une te khei reng nangji det longri reng nangji pomen pen ilitum chesong lo alas so kache song hut ajak aki une bangke implementation a padalong ki une det titi ajoine ili arlo house long dudun long le det ajoine penan council long ke thek to mahan ka pahaya joini penan council long ka chini ne to mahan ka pang ne joini si non itum kar beng long to mas council long akimia rule silam nangji six schedule long
arona teng pen hala so rules anta silam le detlo hala so rules ka silam je phan nili tum chisong pon lo hala so ka chisong karbianglong karbiara karbianglong seranglong kapaman je phan nili tum kabor I pondo hala so kabor ya teng pen la tum council la tum na claim pede rajoni si piningan ke di ningkan drok so si nili tum chisong lo kinam tang election ka tum weta parer ta nili tum jat ngi dunde ta pininga bang ke nili tum bang ke la so ka chisong bang council long dukten sila so ko thake claim unji ku ben presini kam se jorlo apen hala so ka jorlo jaga part ke unlo pesar ki pipen unlo wa pit postame implementation par long ai hakin anglo sila so joni BJP party pen Hamren constituency long ticket kilong dun Mangar Singh Timunga phan aning ka che theka wera joini Janarson tok bipen ta song via song pen ardap dun si Caribbean long autonomous council kilikalong che party dun bo KAAC kilika pe depona long Janarson tok bipenta Hamren constituency long song via song pen kilikalong che party dun bo Janarson tok bipen kidam tang aru nipa ingkora ke thom arni nomination alok ke jogda mahut song via song pen Hamren constituency long ke thurnang ko kapothak pherang ke atama phan kapachini alam the RGX sinang Hamren bencar je dunang ko ke la koilo nitum chethek long lo Hamren long ningka ning koilo la non ruling party tum tame IM mongonsung ti mong alang li kachari pon ningka ning koilo stame nitum chethek long lo alang li nitum Hamren homo konsensi long thangta claim nitum ning subject ba pafrang pon thekun long le school pen kedang lo health la pen munitum la boreng war saita nitum chethek pon lo antin tame akisung long sido aso kisung ben pa jogi han si nitum ke uwe kimitum arjabna ko lo non budam sinang efficiency tame nitum alang tum ben thangnata chilang sele tabe alang litum tame local kini de jonsin se place dun sonte nitum onin alang litum welcome ji nasonda kali de joini si nitum songwe mate independent pe nitum charjab na ko kenan male nili dak officially non official ate procedure tenglo ke songthom mention na kejingsi ala kolom pen sahi la isilo la pen ala school bag isilo la pen isi bangke lantern la songbong la scrutiny afisi la bangke thot pachini pontupo enang independent and thordonot not thordon la solong na si nilitum afrang si ilitum jongsi pafrang bonai blote kachali na thu education bang itum importance pipik nei alamang ke loga charli bake thek the do plo ke ilitum kaita bang bersi donang ko ilitum erat samukha da chichini ni lo ke to kalanga chini ni lo bang tima ala politician to nai thanling si ilitum ke arjuduna wet ko laso phi ako kenang dolang health ta important pe ilitum Hamren homosti along stame che thelong lo kisu ga chelang awar sai mission ave kisu dolo plo te ilitum kaita hong si pona ilitum ke kiduk de raso karbi tum ke kidu utumli men tong se kot kisu do blo ke dak hu gwati ho jai taw pine ponai ku tum lapan apor ave lapena tangga ta ave ilitum lo haiji pu haihe tu bangke la ke rat a reading sido alamba ke nilitame rat tum yo si ninga che the do blo ke alang tum sing pa hai po atema rat ari deng sila ke do la si rat aphan chuniri parpik lo nangli tum stame political party langlera nangli tum ke claim ke dam nok be binong han la ingwai pono la ke nili phana ingwai vek nang polam ta ne pupe nangli tum ma sin ninga che theda ma sin nangli tum han nangke chari pon pamega thekji pafrang na pon thegi nangkan hong thegi bang la son han le nangli tum tame ingwai pono Pinikar bi prime to ma biota bangke la pansi kangton iklong